Keskerakonna aseesimehed Kadri Simson, Mailis Reps, Jaanus Karilaid ja Mihhail Kõlvart ning erakonna peasekretär Mihhail Korb kohtusid täna täpselt kell 12.25 Riigikogu ees, et Vabariigi valimiskomisjonile anda üle peaministri erakonna valimisnimekiri. Mina pole kunagi poliitik olnud, kas see on kuidagi poliitikute jaoks eriline sündmus ka? See on nüüd siis ühe vaheetappi saabumine, kus me teame, kes on need 125 inimest, kes valijatelt usaldust paluvad. No kui keeruline oli seda nimekirja kokku saada? Oi, soovijad on alati väga palju, aga kokku leppida, kes mis piirkonnas on see kõige aktiivsem, kõige tublim. No see oli piirkonna inimeste hulgas ikka väga suur valik. No kus teie kandideerite? Mina kandideerin Kesklinnas, Pirital ja Lasnamäel. Ja teie, Katri? Mina juba viiendat korda Pärnumaal. No soovin teile igal juhul palju edu. Aitäh! Oma valimislubadustes lubatakse õiglast riiki kõigile, lubatakse arendada elu nii linnas kui maal, tagada õiglast palka, pakkuda arstiabi kõigile, toetada lapsi, noori, peresid ja pensionäre ja hoolida kõigist inimestest. Erakonna esimees Jüri Ratas kandideerib esinumbrina Harju- ja Raplamaal.